Hacha corona virus ni kiri mongo borok macha manung ya ongoi wan ho sikul pale ya ongoi tongo aboni gotise tabuk ban kundri nobar kotor phaima bai khwai purba behra bari bongsiram kamio tongnai takuk bikram debomoni nukhungni tin khuklai trangka nobar kotor phaiai takuk bikram deboni busa khoroktam tongo tei borok hik sai tongo borok ni nukhung khorok banatui nukhung khaja takuk bikram debomani boni ration card bokuri samung tangoi aji sanai borok bo takuk bikram debomani kopala poja ni saka biran saka poja ngui tongsio hasao corona virus ni kiri mongo borok samung humung kuri mase manung laya ngui tonglai ma jora ose tabuk bikram debomani taleko omhai klaisio tabuk omhai jora bo hik sano da aji chari no na no hooks na bagay aji no aboni bagay na haste hapang ni tini koimung naruka haponi bukak di no khungsa sugruna ni bagay yagulo boni birmana tui koktu narong na tamo saka naide di norok chini koktu mawo Bikram Deborah. Omohai nok borok phaibrubo nang bo jaga tongmani Amne khetang aprok tukoya kana noka haboi abesa tukoya kana noka sapai dropta kasomoyo ngai ang ma tasa chap malia kono wati bo koroi kono bo yat kasa je nobar hongka phemani ekta ko bain tlang thaga tabang bo mairo maitha koroi nog ni problem ang ba so kai ko thongmai am ba koi o bising ti tini mahai obostha ni bo at kasa nobar phaya kana mahai ke yani nokong koklai tlang thangman bising ang chana bagai basok ungko sungmaya ga nok no bang samne sungmaya bagai tini mahai engka tang ko hindi tabok chini sarkar je tongo o sarkar ni bisingo tabok jono nokoi jodi khaira bai jono sajjore nam bojong khaba kisa sajjori to abo tabok bongni hamjongma bisingti ani obostha nogai bongni bongo tiba khaino abising hamjogo jodi khaira go borok rima to khaba ang chuba ma to ang ni jibo ani buka santos tongan hai asa khaita ni nong nukhung ko khorok busik tong ani busa khorok tam tongo ko buri masa chla ta huni tongo abro bodya samoy nor febro kaito borok buma bai o buri khai an busa juk borok nok bising habjak angka baira nokhor jago samoyo angoni hapai malia bopti ang bo asuk chap mai ang tha tang bo no kamirok ngai sine kami kha ungko bongsiram-bari boro belabari panchayat ek nomor ward ni no blog rok ngi blok khai engka chini Tulasigor kolayo ni ration card okle tro tong ration card ani ingya ko ration card kire kero nong nong nukhung khamani bisiro baloka so amne kaito ang ko 2500 kajang mane tame ko 13 14 bosor kasa kasa eng to kono ingya ko tani